E Rijkswet ta algo hopi hopi serio y no ta algo pa hunga politica barata cu nele, pasobra esey ta loke nos ta wak cu ta wordo haci na e momento aki. Jammer genoeg cu ora cierto partido ta den oposicion, hasta ora nan ta den gobierno, semper bo ta wak cu loke nan ke trece na Aruba ta division. Nan ta known pa nan divide and conquer. Si ta ora e ta bay over di salario di docente, diripiente nan tin tur hende ta papiando malo di tur docente na Aruba. Si nos ta papiando over di taxistanan, nan ta pinta tur e taxistanan den mal luz. Awor aki nos ta bezig ta yamando yu di pueblo, yu di teranan, entreguista, partidista ku nos ta bendiendo nos autonomia. Mi kier discrepencia saka algun di e erornan ku tin botá den e tipo di palabranan aki, palabranan ku ta trese, ku ta gewoon fomenta odio den nos pueblo. Den un momento awor aki ku nos tin ku ta mas uní posibel. Nos tin un voorstel, un konsepto di un Rijkswet, un konsepto ku ta bai wòrdu tratá na Hulanda, un konsepto ku Parlamento di Aruba tin ku bai disidí di dje. En bes di nos bin sinta huntu awor aki, dialogá, Over di e konsepto aki, nos ta sali sin a ni habri e promé página, sin a ni skucha e polé palabra di e mesun dia ei. Anto e ora ei bo ta wak ku ta gewoon polítika barata, it was a marketing stunt, ban pinta gobièrnu, ban pinta parlamento malo, en bes di nos bin sinta traha huntu i trata e lei aki. Pa mi duna un splikashon chikitu. E ta den un konsepto awor aki, el a bin bek parlamento, awor aki nos tin ku bai Lese. Ken ku a firma, a firma na 2020, a firma na 2024, awor aki ta bisa si ta ban laga e 90% kla, pero 10% ta na unda e veneno ta, ban dialoga, ban sinta papia over di kiko abo ta haya te 10%. Nos tin ku wak e Rijkswet manera asina aki. Aruba pa hopi tempo a haya su mes ku nos finansianan pa tur partido politico ku a bin of bai, Nos finansanan kon ku bai bin no ta na òrdu. Esei nos a prueba ku na covid ku manera kos a bai plat nos no por a wanta nos mes na pia ni pa tres luna largu. Nos mester a kore bai fia debe. Si bo fia un plaka na banko bo pa bo paga un kas, e banko tin su normanan den kiko bo tin ku paga. Esei ta loke nos ta haña na awor aki. Sierto normanan ku Aruba tin ku wanta su mes na dje, bo no ta pèrdè bo outonomia pasobra pa artikel 40 òf ta 41 den statuut Ta bis lagando bo sak bo internal affairs ta di bo, locual a logra den e 10% mi no sa si ta esey kisas nan ta yama veneno cu por fin e begrotingskamer ta bay bin Aruba y ta nos hendenan ta bay ta den dje, dus bo no ta bay tin un Hulandes cu no sa con ta biba y come di Aruba, pero nos mesun hendenan ta bay ta den e begrotingskamer, dus e ta bay bin na Aruba pa supervisa nos, dus. I e úniko kosnan ku bo mester sòrg pa bo tin ta bon representashon i supervishon.